Helo a croeso i chi i sesiwn adolygu TGAU Astudiaethau Crefyddol. Heddiw, mi fyddwn ni yn canolbwyntio ar uned 1 yn eich cwrs TGAU, yr uned sydd hefo papur arholiad allanol, a mi fyddwn ni edrych ar natur cred, a tro yma mi fyddwn ni'n edrych ar beth mae atheistiaid a dyneiddwyr yn ei gredu, ac fe nawn ni wedyn symud yn blaenau i edrych pam nad ydy rhai bobl yn credu mewn Dduw neu dduwiau ac yn nodi i bod nhw yn angrefyddol. Felly, wrth i ni adolygu pwnc yma, dwi am i chi drio meddwl sut fyddech chi yn diffinio atheistiaid a dyneiddwyr. So, yn Saesneg, atheistiaid yn amlwg yw atheists a dyneiddwyr yw humanists. So, dwi am i chi wasgu'r botwm saib ar y cyflwyniad yma ac meddwl am frawddeg neu ddwy fyddech chi yn gallu i'w nodi lawr i roi esboniad o beth da ni'n golygu wrth rhywun sydd yn atheist a beth da ni'n ei olygu rhwng gyda'r gair dyneiddwyr. Felly, gadewch i ni edrych yn fanylach ar y ddau derm yma. Nawn ni ddechrau gyda atheistiaid. Felly, atheistiaid, os da chi'n dilyn atheistiaeth, mae hyn yn golygu bod person ddim yn credu mewn bodolaeth Dduw, duwiau neu dduwiesau. So mae atheistiaid yn meddwl bod y byd yn gweithio heb Dduw, ac maen nhw'n dibynnu ar resymeg, logic a dystiolaeth empirig. A pan dwi'n sôn am dystiolaeth empirig, dwi'n sôn am bethau da ni'n gallu tystiolaethu iddyn nhw i'w profi drwy ddefnyddio ein synhwyrau. Pethau da ni'n gallu gweld, i'w deimlo ac yn y blaen. So mae atheistiaid yn credu mae gwyddoniaeth sydd yn cynnig yr atebion gorau ar gyfer ein bodolaeth ni. Enghraifft, theoriau gwyddonol fel y glec fawr ac esblygiad. Felly mae nhw yn dilyn gwyddoniaeth mwyn gwneud synwyr o'n bodolaeth ni. Symudwn ni mlaen i edrych ar y term dyneiddwyr, humanists. Mae dyneidiaeth yn canolbwyntio ar bethau drwy ddefnyddio rheswm, reason, empathy a thrigaredd, mercy, i fyw bywyd sydd yn foesegol neu yn dda. Mae dyneiddwyr yn canolbwyntio ar les dynol, well-being, pobl eraill, pobl sy'n rhannu y byd yma arno ni, ac maen nhw'n canolbwyntio ar y bywyd hwn, heb ddibynnu ar bodau goruwch, naturiol, supernatural, bodau dwyfol, divine beings, a syniadau hynny sydd gan rai bobl am fywyd ar ôl marwolaeth. Felly dydyn nhw ddim yn canolbwyntio ac yn meddwl bod bodau goruwch naturiol neu bodau duwiol yn bodoli, ac dydyn nhw chwaith ddim yn canolbwyntio ar fywyd ar ôl marwolaeth. Does dim cred am fywyd marwolaeth bod rhywbeth yn digwydd i ni ar ôl i ni farw. So mae dyneiddwyr yn gwerthfawrogi gwyddoniaeth, hawliau dynol a lles cyffredin i'r holl ddynoliaeth. A'i syniadau neu i'w egwyddorion allweddol nhw yw dod o hyd i ystyr a phwrpas bywyd ac i bethau drwy brofiad dynol. So, dibynnu ar yr hyn sydd o'n cwmpas ni'n profiadau dynol sydd ganddo ni. Mae nhw yn gwrthod awdurdod unrhyw dduw dros foesoldeb. Hynny yw, bydden nhw ddim yn troi at beth mae Dduw yn ei ddweud i benderfynu beth sydd yn dda neu ddim. Mae nhw'n meddwl bod dynoliaeth, pobl, yn ddigon deallus i allu gweithio allan beth sydd yn dda a beth sydd yn drwg. Ac yn olaf, mae nhw yn cymryd cyfrifoldeb i hunain am ddatrys problemau sydd i gweld yn y byd. Dyn nhw ddim yn troi at y syniad yma o Dduw mwyn ceisio cael help i ddatrys problemau y byd yma. Felly, nawn ni symud yn blaenau a fe nawn ni at ail ran o'r cyflwyniad yma a mi o'n ni edrych am resymau pam nad ydy rhai bobl yn credu mewn bodolaeth Dduw
neu dduwiau, ac maen nhw yn nodi bod nhw yn angrefyddol. Felly, beth dwi am i chi wneud ydy profi eich hun wrth i chi adolygu, a gweld ydych chi yn barod yn gallu meddwl am 5 rheswm pam fyddai rhai bobl yn nodi bod nhw'n angrefyddol ac yn dweud bod nhw ddim yn credu mewn bodolaeth Dduw neu dduwiau. Gwasgwch y botwm saib a profwch eich hun. Ydych chi'n gallu meddwl am 5 rheswm? Gobeithio'ch bod chi wedi gallu meddwl am reswm neu ddau pam fydde rhai bobl yn gwrthod y syniad yma o fodolaeth Dduw neu dduwiau ac yn nodi bod nhw yn angrefyddol. Beth dwi am wneud i drio helpu eich adolygu chi yw awgrymu 10 rheswm pam fydde rhai bobl yn gwadu yr syniad yma bod Dduw yn bodoli. Felly fi ai drwyddyn nhw yn gyntaf. Dwi ddim yn mynd i esbonio nhw oherwydd dwi eisiau bod chi yn gwasgu y botwm saib ar ddiwedd yr sleid yma a'ch bod chi yn trio mynd drwy bob un o'r 10 a gweld ydy nhw'n gwneud synwyr i chi ac ydych chi'n gallu egluro sut fyddai bob un o'r rhain yn gallu gwneud i rai bobl wrthod y syniad yma fod Dduw yn bodoli neu dduwiau. Yn gyntaf, magwraeth, upbringing, addysg a diwylliant. Yn ail, diffyg tystiolaeth neu brofiad. Yn drydydd, rhagdybiaeth, presumption. Pedwerydd, diffyg rhesymeg. Yn bumed, gwyddoniaeth. 6, dadleuon gwan dros fodolaeth Dduw. 7, problem dygioni, the problem of evil. 8, gwrthod, contradiction. 9, cyfryngau, media. A 10, ffigurau charismataidd. Dwi am i chi wasgu y botwm saib ac ewch drwy bob un o'r pwyntiau yna a gweld ydych chi'n gallu cysylltu hynna ac esbonio y rhesymau dros pam fydde rai bobl yn dweud bod Dduw ddim yn bodoli. Dwi'n gobeithio eich bod chi wedi gallu gwneud rhywfaint o synwyr o'r penawdau yna ac yn gallu cysylltu nhw gyda rai rhesymau fyddai pobl yn ei defnyddio dros beidio credu mewn bodolaeth Dduw neu dduwiau. Fe wnawn ni edrych yn gyflym iawn dros y pwyntiau yma i all'ch helpu chi i adolygu. Yn gyntaf, magwraeth, addysg a diwylliant. Felly yn amlwg, y dylanwad sydd i gael gyda'r pobl a'r diwylliant sydd o'ch cwmpas chi, eich magwraeth chi, eich upbringing chi yw eich teulu chi. Felly yn amlwg, os ydych chi'n rhan o deulu sydd ddim yn credu mewn bodolaeth Dduw neu dduwiau, yn sicr fi allith hynny'n datblygu a dylanwadu cred yr aelodau mwyaf ifanc o'r teulu. Felly os ydy rhieni neu gwarcheidwyd ddim yn credu, dydy plant yn aml iawn ddim yn mynd i credu chwaith. Addysg yn amlwg drwy addysgu bobl, mae addysg yn beth pwerus iawn, ond mae addysg yn gallu dysgu bobl i beidio credu. Neu wrth iddyn nhw gael mwy o addysg am rai pethau, mae'n gwneud iddyn nhw ddeall pethau mewn ffordd gwahanol ac felly dydyn nhw ddim yn credu mai Duw sydd sy'n ôl i wahanol bethau. Ac yn amlwg diwylliant ydy'r ffordd ydych chi'n byw, eich culture chi, so felly os ydych chi'n tyfu fyny mewn diwylliant sydd ddim yn benodol yn grefyddol, yn amlwg mi ydych chi'n mynd i dyfu fyny i beidio bod yn grefyddol na credu mewn bodolaeth Dduw neu dduwiau. Enghraifft gwledydd comiwnyddol, ble dyn nhw ddim yn argymell neu yn hyrwyddo crefydd neu cred grefyddol neu cred mewn Dduw neu dduwiau. Felly yn amlwg mewn tyfu fyny mewn gwlad o'r fath byddai credu mewn Dduw neu dduwiau yn amhoblogaeth. Yn ail, diffyg tystiolaeth a neu brofiad. So felly yn amlwg yn fan hyn mae rai bobl yn dweud nad oes dim tystiolaeth ganddyn nhw, dim evidence ganddyn nhw dros gredu mewn bodolaeth Dduw. Mae nhw yn dweud does dim tystiolaeth empirig. Cofiwch, mae unrhyw beth empirig ydy unrhyw beth
sydd yn gallu cael ei brofi drwy synhwyrau. So felly gan bod chi'n methu gweld neu glywed neu deimlo Dduw, yna dyw Dduw ddim yn bodoli felly. A dyma chi ddyfyniad fan hyn yn bell yn ôl gan Clifford sydd yn nodi. It is wrong always, everywhere, and for anyone to believe anything upon insufficient evidence. Felly'n syml iawn, mae diffyg tystiolaeth gadarn neu brofiad uniongyrchol, direct, o Dduw yn golygu nad yw yn bodoli. Ymlaen na ni at y trydydd, sef rhagdybiaeth, y presumption yma. Wel, mae gan bobl dau ddewis pan mae'n dod i ddechrau credu neu beidio am rhywbeth. Da chi'n gallu rhagdybio, presumio, fod Dduw yn bodoli, neu da chi'n rhagdybio bod o ddim yn bodoli. Ac i lawer iawn o bobl, maen nhw'n dechrau i'w trafodaeth nhw wrth dechrau meddwl am Dduw, drwy beidio credu mewn Dduw yn gyntaf. Ac felly maen nhw'n bod yn anffyddwyr. Maen nhw'n angrefyddol. Maen nhw'n disgwyl i gael eu perswadio bod Dduw yn bodoli, ond dyn nhw ddim wedi cael eu perswadio eto bod Dduw yn bodoli. Felly, i'w default nhw, os ydych chi eisiau, ydy bod nhw'n dechrau yn meddwl bod na ddim Dduw, a dyna beth yw i'w cred nhw. A dyn nhw ddim wedi cael i'w argyhoeddi, i'w perswadio bod Dduw yn bodoli. Yn bedwerydd, y pwynt oedd diffyg rhesymeg, dim logic i'r syniadau. So felly, yn amlwg i rai bobl, maen nhw'n meddwl bod diffyg, bod nhw'n gwadu bod rhesymeg i y syniadau yma sydd yn grefyddol neu i narratif sydd i gael o fewn crefydd. Enghraifft, mae gennych chi wyrthiau, miracles, pethau fel Moses yn agor y môr coch, wrth iddo fo ryddhau yr Iddewon allan o'r Aifft, bod y pŵer gan rywun i agor môr mwyn galluogi bobl ddianc, neu yn amlwg bod y byd wedi cael ei greu mewn saith dydd ag allan o ddim byd. Yr syniad hefyd bod Iesu Grist wedi cael ei eni o wirydd y Virgin Mary. Dydy'r pethau yma ddim yn rhesymegol i lawer iawn o bobl. Mae gwyddoniaeth a phrofiad yn dweud nad dydy pethau fel hyn ddim yn digwydd fel arfer. Ac felly mae lawer iawn o bobl yn credu bod yna elfennau sydd yn fytholegol iawn i grefydd. Dydyn nhw ddim yn gredadwy, dydyn nhw ddim yn ffeithiau, dydyn nhw ddim byd mwy na storiau tylwyth teg gan rai bobl. Yna'r pumed pwynt, gwyddoniaeth, mae hwn yn un dwi'n siŵr eich bod chi wedi meddwl amdano fe. Erbyn hyn, bydde lawer iawn o bobl yn dilyn gwyddoniaeth fel ffordd o wneud synwyr o'r byd sydd o'n cwmpas ni. Ac felly, does dim angen Dduw bellach ar bobl. Mae gwyddoniaeth yn gallu egluro popeth o fewn yn bydysawd ni heb y syniad yma o Dduw. Does dim pwynt dweud fod Dduw yn bodoli. Eto, da ni'n mynd yn ôl at y dulliau empirig yma, y dulliau gwyddonol sydd yn cael eu profi gyda tystiolaeth. Pethau fel y glec fawr, y Big Bang, esblygiad, evolution, a detholiad naturiol. Dyna y ffordd mae yr byd a'r bydysawd wedi datblygu. Does dim angen y syniad yma bod Dduw sydd tu nôl iddyn nhw. Mae'n well gan bobl angrefyddol edrych ar theoriau gwyddonol mwyn gwneud synwyr o'r pethau. Ers dalwm yn amlwg mi fyddai bobl, pethau fel tywydd, yr haul yn codi ac yn machlud, i gyd bydde fo ddim yn gwneud synwyr iddyn nhw ac yn amlwg fydden nhw'n rhoi beth oedd tu nôl i hynny i Dduw, ond bellach yn amlwg mae gan wyddoniaeth dystiolaeth i ddangos pam bod yr haul yn codi ac yn machlud, ac felly maen nhw'n dod i ddeall mwy am sut mae pethau yn gweithio heb orfod rhoi yr pwerau yma neu yr syniadau yma drosodd i mae Dduw sydd tu nôl iddyn nhw. So cyn gwybodaeth o wyddonol, yn amlwg mi ydyn nhw'n dweud mai Dduw neu dduwiau oedd yn gyfrifol am bob peth oedd yn digwydd. So felly'r gred ydy lawer iawn o bobl ydy bod gwyddoniaeth wedi dadbrofi lawer iawn o'r credoau yma oedd yn rhoi pwerau i Dduw ac yn meddwl bod Dduw yn bodoli.
a maen nhw'n credu bod crefydd wedi cael ei wthio i'r sedd gefn ac gwyddoniaeth sydd bellach yn rheoli ac yn rhoi yr atebion i ni ar gyfer pethau sydd mewn bywyd. Ac yn pwynt rhif 6 ydy bod dadleuon sydd yn trio perswadio bobl bod Duw yn bodoli yn rhai gwan iawn. So llawer iawn o ddadleuon athronyddol philosophical, beth mae lawer iawn o'r meddylwyr mawr wedi ceisio i'w drio i brofi dros fodolaeth Duw. Maen nhw wedi methu perswadio bobl bod Duw yn bodoli. Efallai bod chi wedi clywed am y ddadl deliolegol sydd yn trio dweud bod cynllunydd i bob cynllun, mae yna designer i bob design. Mae yna ormod o drefn yn ôl pobl crefyddol yn y bydysawd i ddyfod wedi creu ar hap a damwain ar siawns. Felly mae rhaid bod yna Dduw tu nôl iddo fe. Ond i lawer iawn o anghredinwyr, does na ddim trefn, does na ddim cynllun penodol o fewn y bydysawd yma. Mae gwyddoniaeth yn profi bod pob peth sydd wedi cael i'w greu ac sy'n bodoli wedi gwneud hynny drwy esblygiad a drwy ddetholiad naturiol. Ac hwnna sydd tu ôl i unrhyw drefn neu gynllun sydd yn ymddangos yma ac nid Duw. Efallai bod gennych chi'r wybodaeth o'r ddadl gosmolegol sydd yn dweud bod achos i bob peth. Mae pob peth yn gorfod cael ei achosi gan rhywbeth. Felly mi hwnna'n gwneud ni feddwl, os oes Duw yn bodoli, mae rhaid bod o wedi cael ei achosi gan rhywbeth arall. Ond yn ôl bobl crefyddol, mae Duw yn fan yna yn wahanol iawn i bob dim arall ac yn dweud does dim angen dim byd i achosi Duw. Felly, os oes dim angen rhywbeth i achosi Duw, efallai nad oedd angen rhywbeth i achosi'r bydysawd, bod y bydysawd wedi cael ei creu ei hun. Mae'r ddadleuon yma i lawer iawn o bobl yn ddadleuon gwan iawn dros fodolaeth Duw. Y pwynt nesaf ydy problem drygioni a dioddefaint, the problem of evil and suffering. Yn ôl yr bobl hynny sydd yn credu mewn bodolaeth Duw, mae Duw yn holl gariadus, mae'n caru pawb, mae'n holl bwerus, mae'r pŵer ganddo fe wneud unrhyw beth. Mae'n holl wybodus, mae'n gwybod pob dim, a mae'n holl bresennol, mae ym mhob man. Felly, pam bod na dioddefaint yn y byd? Byddai Duw, pe bai yn bodoli yn ôl rhai bobl, yn dewis peidio gadael i bobl dioddef, achos bod e'n caru pawb. Os di'n caru pawb, bydde fe ddim eisiau gweld bobl yn dioddef. Mae'r pŵer ganddo fe i stopio fe, ond dyw e ddim yn. Mae'n gwybod bod o am ddigwydd, ac felly llith e ddim gwadu'r ffaith bod e ddim yn gwybod hynny, ac mae e'n holl bresennol, mae e'n pob man, felly mae e'n dist i'r holl dioddefaint sydd yn bodoli. Gan bod yr holl drygioni a dioddefaint yma yn bodoli, mae hwnna'n gwneud i rai bobl feddwl does dim Duw yn bodoli. Rhif 8, y syniad yma o contradiction, bod pob peth yn gwrthweud i'w gilydd. Mae yna gymaint o grefyddau gwahanol yn bodoli a mae negeseuon ganddyn nhw yn wahanol ac mi allwch chi ddweud i bod nhw'n gwrthweud i'w gilydd drwy honni bod ganddyn nhw fynoplu dros beth sydd yn wir. Yn amlwg, mae'n anodd iawn gwybod pa un sydd yn wir os ydy un ohonyn nhw yn wir o gwbl. Ac felly mae hwnna yn gwneud i rai bobl wrthod y syniad yma o Dduw, gan bod fersiynau gwahanol o grefyddau yn bodoli. Yn nawfed, y cyfryngau, pan ydych chi'n edrych ar y cyfryngau yn y byd modern, cyfryngau cymdeithasol ac yn y blaen, yna maen nhw'n dueddol o ddangos agwedd neu duedd bias sydd ddim yn gadarnhaol am grefydd, ond yn amlwg mae e'n rhoi ffocws ar anffyddiaeth, ar beidio credu mewn Duw. Ac mae nhw yn dueddol o neu'n gallu dehongli crefydd fel rhywbeth sydd yn hen ffasiwn, sydd yn ormesol, bod e'n rheoli dros bobl, yn anoddefgar, yn intolerant o bobl, a'r bobl sydd yn bodoli yn ein byd yma, ac yn eithafol iawn, ac yn extreme mewn rhai achosion. Felly mae cyfryngau yn portreadu crefydd mewn ffordd negyddol iawn yn y byd modern.
Ac yn olaf, mae gennych chi ffigurau charismataidd iawn. Pobl sydd yn ddylanwadol, os da chi'n siarad, maen nhw'n siarad yn dda a'n gallu dadlau yn dda yn y byd modern yma, fel Dawkins, Sam Harris, Daniel Dennett, Christopher Hitchens. Mae rhain i gyd yn anffyddwyr. Dyn nhw ddim yn credu mewn bodolaeth Dduw neu dduwiau, ac maen nhw yn dilyn y ffordd empirig, gwyddonol a rhesymol i drio gwneud synnwyr o bethau mewn bywyd modern, ac maen nhw hefyd yn trio perswadio pobl dros beidio credu mewn bodolaeth Dduw. Maen nhw yn ddylanwadol iawn, ac mae ganddyn nhw lawer iawn o dilynwyr, ac maen nhw yn trio dadbrofi bodolaeth Dduw. Felly dwi'n gobeithio eich bod chi wedi dod i ddeall chydig bach mwy, falle am resymau pam fyddai rhai bobl yn gwrthod y syniad o Dduw neu dduwiau. Dyma i chi gwestiwn enghreifftiol i chi o yr fath all ddod i fyny mewn arholiad. So cwestiwn 2. Amlinellwch 4 rheswm pam mae rhai pobl yn gwrthod y gred mewn Dduw neu dduwiau. Yn amlwg, yn fan hyn, mae angen i chi roed amlinelliad. So pan ydych chi'n roed amlinelliad, ydych chi'n trio cyflwyno syniadau cyffredinol. Cofiwch mae 4 sydd angen dim mwy, dim llai, o resymau pam mae rai bobl yn gwrthod y syniad yma o Dduw neu duwiau. Ewch yn ôl, edrychwch ar y 10. Da ni edrych ar 10 yn fan yna. Does dim angen i chi sôn am y 10 yn fan hyn, achos cwestiwn 4 marc ydy e. So felly dewisiwch 4 da chi yn hyderus ynddyn nhw, ac ceisiwch roed cyflwyniad bach am bob un o'r 4 yna yn eich ateb. Ac wrth i ni ddod â'r cyflwyniad adolygu yma i ben, os oes gennych chi ddiddordeb i brofi faint ydych chi wedi i'w gofio o gynnwys y fideo yma, yna os newch chi glicio ar y tab adnoddau a thrio y cwis sydd am y pwnc yma, gnewch hynny mwyn gallu rhoi prawf o'r faint ydych chi wedi dysgu o'r pwnc a'r cyflwyniad yma heddiw. Pob lwc i chi.